O, ania manen ti proproblemaam dita? No makasangitka, kaslaka nga nasisarian nga baka? Awanen ta koma buyan ti probinsiano. Apay met gamin nga daytoy Vice Ganda nga daytoy, challenge na pay lang ni Quiboloy. Ania ngay tattan na pay stop tuloyen, na-shutdown. Italna man ketdi. No makariakka, kaslaka nga stockholder ti probinsiano. Kaasi met ni Cardo ken dagitoy nay adu-adu nga artista. Concern na concern kadagi artista. Permi kano nga affected. Ania orasen? Al-aldawen? Ibusem ti orasmo nga makisinsinungbat dita social media? Ania aldaw tattan ti ka-online mo, ka nagdigdigos? Agparehasen ta sang-ab dayta dua nga ngiwatmo. Nag-unget nagsangit lang dagi artista, kaslaka nga sika ti inada nga konsentidor a paam-aminen nga ag-comment against kaniada. Namla no sika ti Solicitor General, no i-defend mo dagita artista, feeling close ka kaniada. Mga maawatan ti feelings ko. Ala man ngarud, idi lockdown ba, nagpatulodda ti ayuda kaniam? Uray kanton, awan. O, met la gayam. Ammom, sakbay ka nga makisawsaw ti issue dagita, unaam met nga isakit dagita kaarrubam, dagita kabagiam nga awan ti trabahoda. Ala, grabe ka met. Concern kano ketdin ti artista nga maawanan ti trabaho? Apay, naging concern ka ba dagita kaarrubam nga driver ti jeep, dagita driver ti tricycle nga awan trabahoda, nga isang kahig isang tuka, nga awan pay pimanan ti pagsapulanda? O, kasla dagita vendors ita sidewalk nga umas-asa ti paglakuanda? Ammom, charity begins at home. Kitaem pay met a ti neighborhood mo, o dagita pamilia, dagita kaarrubam nga umas-asa ti ayuda, tinmulong ka ba? Nasakbay kang umadayo nga makisawsawsaw ti issue, agmulagat ka pay iti aglawlaw mo. Ta adda ti mas makailangan dayta atension mo, han nga dayta inka makidibdibati ti han mo nga am-ammo, nga ilablaban dagita. Ay na. Ammom ania idi panawen nga agpilpilatayo ti ayuda, dagita ket mangmangan ti naiimas nga sida dagita. Habang sika agkamkamanaw ka ti kasisida ti sardinas. Amin na lang nga nakadibatiam nga gayyem mo, in-unfriend mo, in-block mo pay. Han mo ba nga ma-realize dagita no sumangpet ti rigat, isu ti tumulong kaniam? Han nga kasla dagita idol mo nga, pagan-ano met daka ngay no agrigrigat ka? Mariosep, isip-isip.